Nos ta buskando, yuda nos buska un kontesta pa komprondé dikon nos héroenan, anto no ta un krítika, historia ta mustra ku nos tin tendensia di lubidá nos héroe. Ta falta di konosementu históriko òf ta falta mas profundo? Tico, danki, danki pa bo duna mi e oportunidat di ta den bo programa ku nos por papia over di e tópiko aki. Laga mi kuminsá bisa ku mi no ta historiadó, mi ta un siudadano interesá den nos historia i den e hazañanan di nos héroenan. Fe di punto di bista mi ta graag di papia ku bo i duna bo algun pensamentu, algu ku mi tin den mi den mi vishon. Mi ta kere ku gran parti di nos ta interesá den nos historia i den historia di nos héroenan, pero e fasilidat pa yega nan falta ainda. Anto mi ta kere ku nos lo mester hasi lo siguiente, un di nan ta un pensamentu ku mi tin pa promové i duna duna lès i trese historia mas serka nos durante bo estado bo bo periodo di estudio. Fe fe na lagere school, fe na SBO, fe na mbo i asta te na universidat yuda e hendenan ku ta den e proseso di desaroyo haña tambe konosementu i informashon di nos heroenan i di nos hendenan ku hasi bon trabou pa Kòrsou. Anto un di dos punto ta ku mi ta kere nos mester hasi envolví por ehèmpel sentronan di bario den e proseso di desaroyo di nos hendenan riba e área di héroenan i historia di Kòrsou. Dikon? Pasobra e sentro di bario por por ehèmpel patrosinisá un héroe. Por ehèmpel, mi por imaginá un sentro di bario ta bisa bo sa kiko, mi ke kambia mi nòmber se Sentro di Bario Manuel Carlos Piar. Anto un bes pa luna nan ta konta historia di Manuel Carlos Piar den e sentro. Asina kada sentro por skohe un nòmber di un héroe anto promové e héroe ei. Ami por ehèmpel ta un piarista pasobra mi ta kere den historia di Piar, mi ta kere den hazañanan ku Piar a hasi pa Kòrsou. pa Venezuela i pa Haiti, anto na Haiti a hasi sumamente bon trabou di sostené e lucha di haitianonan pa bira liber. E di tres punto ta social media. Ami pa shete añ ora dieseis oktober yega mi ta pone riba mi Facebook e fecha, riba e fecha ei e historia di Manuel Pliar kon bini el a wòrdu ehekutá, el a wòrdu matá. Pasobra ta un historia ku nos mester biba, nos mester komprondé kiko a pasa ku e heroe di Kòrsou kon bini te na Venezuela nan mat'é, anto kon nan mat'é no ta ta nan a pone eskuadron anto pidi Luis Brion dirigí e proseso ei. Anto un kos ku mi ta gosta semper den historia ku mi a lesa ku mi a tende Manuel Carlos di Manuel Carlos Piar ora nan ta kla pa tir'é mata nan a keda blenduke di no, no blenduk mi. Pasobra mi ke weta tur nan kara e kos ta un kos masha grandi, un yu Kòrsou nansé den otro banda, un hòmber e tempu e nashonal, un hòmber di transformashon ku ta para karga responsabilidat pa loke e a kere den dje. Dus mi ta kere ku e tres puntonan ei bo mester por logra ku henter Kòrsou, henter nashon konosé su heroenan. Konosé tambe e historia ta einan. Por ehèmpel, awor aki segun mi, mi heroenan ta e e hendenan yu Kòrsou, kabayeronan yòn, damanan yòn ku a a gana premio, a gana bon resultado den olimpiada. Esnan ei ta heroenan ta pa mi. Un Terence Agard, e muchacho mi aña dwars lazy. El a traha ku su kurpa, drecha su kurpa, toval e ta bon amigu di mi, di mi yu hòmber Alton Paas. Pero e hòmber ke a logra di kebra rèkòrt den Olimpiada indi papia ta wera wé. Anto eigentlik ku hende asina ei nos mester por dediká tempu i finance pa skibi su historia. Pasobra mucha ñònan ku ta lanta ta por mira Terence Agard komo nan héroe. Nan ke ta Terence Agard. Awel, asina kada un di e hendenan ei ku a gana den Olimpiada awor aki por wòrdu elogiá komo héroenan. Pa mi nan ta kada un di nan. Anto segun mi e historia aki di nan, por ehèmpel, tun ku bai skol. Pasobra asta nan tin chèns di mira e persona konta nan historia kon nan lanta, unda nan biba, kua bario nan biba, nan mayornan ken nan ta i kon bin nan logra na edat yòn ku nan tin di kibra rèkòrt di olimpiada. Mi sa kin mas mi bisa bo, Tico. Ami tin mas pregunta pasobra ariba cierto momento nos sabi cu bo ta conmemora cierto fechanan, sinku aña, dies aña, diesinku, binti, bintisinku, sinkuenta, shen. Nos ta yegando e bicentenario di fayecimento di e prome almirante Luis Brion, prome cu Merca ta tin un almirante di marina, prome homber cu a arma e marina ey y como almirante, e unico almirante di Colombia tambe. Nos ta reconoce dicon nos dicon nos tin e tendencia di lubida Brion, mientras tanto cu Brion hunto cu Piar a haci masha hopi cos pa Corsou, anto toch nos tin un tendencia di lubid'e, anto otro paisnan Venezuela, Colombia, Chile, Bolivia, nan ta aclam'e. Mi ta bisa un cos awor kitico y di mi pensamento profundo pasobra ora mi subi brug na pia mi yega na Brionplein, pa mi ta un cos grandi yega na e Brionplein y mira e estatua di Brion, segun mi si nos dedica tempo sòru pa Tur dia tera ta limpia lugai. Limpi'é, trech'é, bo ta mira nan ta limpia hasta e stambel. E ora ei e otro yu kosòn ku pa, ey, ta un importante tin kinan. Mi sa por ehèmpel standbeeldnan na Kòrsou no ta wòrdu mantené. Anto e kos ei ta importantísimo pa kada un di nos, fe chikí te na grandi, mira ku E standbeeldnan ku nos tin, nan ta hopi, ta wòrdu mantené, ta wòrdu kuidá. Tur dia tin un hende ku ta pasa stòf, stòf e limpi'é. E atenshon ei ta pone tur sobrá hende ku no ta hasiendo e trabou ei haña klaridat ku ta un hende importante ta pa komunidat. Mi tin por ehèmpel, mi ta mira por ehèmpel e standbeeld di e kitarista ku nos tin ku di Hulanda ei. P'esei mi yuda mi ku e nòmber. Esei na Colón? Sí, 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 sí. E ta tambe tambe na otro banda, banda di Colón. Julián, exactamente. Mi konosé hende ku for di a bai studia na Hulanda. Mi konosé persona, un guy masha alegre mes, masha pret mes. Su stambeeld ta pará pero e ta skondí. E no ta mantené. Awor mi ta kulpa yu hende, nos mes mester bira mantra un team di hende ku ta limpi'é regularmente. Ora nos bini na e standbeeld di Manuel Carlos Piar, nos mester limpi'é, fèrf'é, kòrt'e matanan, drech'é. Nos aña pasá, dos aña pasá, nos a pidi un eksperto, nos a pidi un eksperto pa bin lab'é pa nos, skür'é pa nos, drech'é pa nos. Nos mester sera semper pag'é. Dikon? Pasobra nos ta kere ku e hende aki su historia ta importante pa futuro di Kòrsou. Anto e tipo kosnan ei nos mester hasi. Si bo ta pone mi kòrda mesora un par dia pasá ku un komersiante a disidí òf un hende ku tin ku e bende a disidí di riba e monumento i e estatua di Doktor Frumencio da Costa Gomez plak kos riba dje pero mesora Gwendel Mercelina a sali bin punda hasi Lab'é dje riba te bo. Mi ker sa promé bia ka laba e e estatua ei manera bo ta bisti nan. Ki bo komentario ta ora nos ni sikiera sa kiko por òf lag'i por e protokòl di sierto kosnan? Ok. Meskos, e protokòl ku tin mester wòrdu publiká. E protokòl ku tin mester wòrdu bibá. Anto no solamente dor di nos tur, dor di mandatarionan i dor di gobièrnu. Mi ta kere gobièrnu mester tin un departamento den su ministerio ku ta dediká na mantenshon di standbeeldennan na Kòrsou i modernisá i i limpia, modernisá anto promové e protokòlnan ei pa rònt Kòrsou, safe banda bou te banda riba. Si bo tin un standbeeld rònt di bo kas, bo no por sush'é, rònt di bo bario, bo no por sush'é. Si bo tin un standbeeld den siudat, Ora bo yega standbeeld bo ta yega ku sierto rèspèt, un sierto atenshon, anto bo ta siña bo yunan tambe. Para wak i respetá pasobra ta un hende ku hasi gran trabou pa Kòrsou. Dus, eigenlijk tur siudadano, sea nan ta lansa kinan òf nan bin djafó, mester rekonosé nos heroenan. Asina lo nos mester yega. Nos a pará dilanti di Palacio di Gobernador ku ta konektá nos ku tres di òktober, pasobra ta aki a ehe a mata Tula ku diesnuebe kompan mas ku a lucha pa nan libertat, un abuso ku despues mundu ta bisa un krimen kontra humanidat i te awe un Mark Rutte komo minister presidente bisa bo ku e ta mira balor di pidi un despensa pasobra ta polarisá. Ai bo punto di bista riba esei? Bon, bo sa no, mi punto di bista ta masha direkto. Mester a manda bisa Mark Rutte ku nos no ta apresiá su remarke ku el a duna riba loke nos tin derecho di dje. Ami ami sigur ta vòlg politika di Hulanda i ora mi ta vòlg mi ta manda mi remarkenan tambe via di via di web durante di e debatenan ku tin. Wak, nos mes no ku duna balor na nos historia, nos kosnan pa un señor Mark Rutte respetá nos. Si nos no ta dun'el e no ta respetá nos. Anto eigenlijk mester a sali un karta fuerte dirigí pa pidiel respetá nos, pa pidiel papia otro manera di e asuntu ei. En bèrdat mi ta kòrda señor Rutte di Kòrsou bisa nos, Lego ma e pasado, ban traha plaka huntu. Ama spantu ora bisa koe. Pasobra kon e por olbidá mi pasado, anto mi debe traha plaka huntu ku bo. Trouwens huntu mi sa kon huntu. Ke men di nos mes mester siña respetá nos pasado i no lubidá nos pasado. Nos mester por duna balor profundo na nos pasado pa nos por sa nos presente kon bin nos den e situashon aki i unda nos ke bai. Bo a menshoná un palabra masha interesante hoy, libertat. Nos kurason, den nos kurason ta bati libertat? Bo pregunta nos kada un ku hasi. Ami sigur mi kurason ta bati pa libertat, pasobra mi ta kere, mi ta sinti mi un independentista. Mi ta kere den libertat pasobra mi a nase liber, right? Ke men nos kurason mester bati, si bèrdat nos kurason ta bati libertat. Si bo kurason ta bati libertat, anto bo sa kaba ki te pasonan, ki te akshonnan, ki te pensamentu ku mester tin pa bo logra libertat pa e isla aki. Anto, di ku mi staba Kòrsou ta un dushi isla. Ora finalmente Cesar, nos sabi ku en bista ku hopi media ta bisa ku nan t'ei pa informá, pa eduká, etcetera, pero den e parti di edukashon, den e parti di kos ku no ta sensashon, nan ta kai chikí. Anto ta pone ora di kuenta na manera abo, ami i algun mas aki òf na Hulanda òf den Reino ta sinti e nesesidat di bin ku otro tipo di programanan ku ta bai profundisá den e temanan ku nos no ke Papia di nan basta nos bisa hiba e skol. No, ta kosnan ku nos mester deal ku nan aktualmente. Ke ta motivá bo pa bo hasi esei? Netamente kos ku bo a bisa ei, bo sa ku mi ta sinti, mi ta sinti falta di programanan ku ta laga mi sinti mi parti di e desaroyo di adelanto di e yu Kòrsou. Ta p'esei mi a kuminsá un programa Papia Ku Mi. Mi sa ku pasá dje, ah si, naturalmente pasá dje di papia ku mi. E último ku mi a graba tabata siman pasá, anto mi a publik'é tambe, ta e yu Kòrsounan na Hungari, na Hungaria, na Hongarije, ku ta planta kònkòmber chikí. Te nan ta, te nan ta distribuí kònkòmber chikitu na Hungaria plus na Hulanda. E koe ta un kos pa mi sumamente gra, e nan ta mi heruenan. Ma papia ku nan ta señor Riedel i señor Martier, Ervin Martier. Nan tin un plantashon masha grandi mes na Hungaria, nan a bai biba nan i nan ta plantando kònkòmber chikí di Kòrsou, simia di Kòrsou nan a plantia nan. Segun mi, hendenan ku, bo awor aki tin mas di tres shen piko fiu, gobernantenan, parlamentarionan ku tende kos nan mester tap tuma kontakto ku nan ei. Kon nos por yuda boso? Esei mester ta e pregunta. Kon Kòrsou por yuda boso progresá? Pasobra nos mester union, nos mester uní ku otro pa nos por progresá. Mi sa sigur ku ta un chines ta tin un gari, lo tin yen chines ta kla pa yud'é. Esei mi ta kere. Pero un yu Kòrsou, dos yu Kòrsou a tuma e kurashi di hasi kos na Hongarije, bisa. Mester tin un outoridat di nos ku ta bèl nan bisa, hey, kon nos por yuda, right? Ami ta kere te tipo programanan ei mester tin pa trese informashon, pa hendenan por haña informashon, pa hendenan mes por husga e informashon ei. Pasobra loke mi ta mi ta sinti mi bon ta ku nos ta grab'é, bo por skuch'é, anto bo mes por ranka bo konklushon. E dos kabièrnan aki, señor Carl Riedel anto ku señor Martir, Irving Martir, nan a papia realidat. Nan a papia masha masha bon pasobra nan a demostrá nan kurashi ku nan tin. Anto tur hende por skuch'é. Asina asina nos mester tin programanan riba internet, riba online, riba YouTube ku ta duna hende informashon ke por Saka konklushon fe, ranka konklushon fe dje i pa por sigui propagandá, sigui papia riba kos bon. Nos mester konsentrá papia kos bon di Kòrsou. E kos ta importante, bo sa. Sali fe di e área di papia kosnan ménos bon, papia di kos bon. Ami ta kere den papia kos bon di Kòrsou. Mi sa bo, nos tin bunita brug. Nos tin un bunita brug ei, nos tin ku kuid'é. Sí, mi ta kòrda mi amigu Seth Wright, el a bisa, no manda kosnan negativo den ala. Asta ora nan trata, trata bo malu, bisa, Biba Kòrsou! Dikon? Pasobra e ora ku bon ta bin pa bo. Ke desi, esun ku ta hasi malu, malu ta bin p'e, e kos bon mester bin pa nos. Seth Wright, Fi chikí mi konose Seth Wright. Tempu ta chikí nos ta kaba e televishon, Seth Wright ta na tele Kòrsou. Mi mama di, Shh, keda ketu, keda ketu, Seth Wright ta e kanta. Pasobra e guy, pa mi, pa mi un hende manera Seth Wright duerme. E su ultimo kanti, su ultimo kanshonnan ku el a traha, e ta fantástiko. Bunita kanshon e hende ke a traha, e hende ke su kurason tabata Kòrsou. Ay, ta bon ku bo ta bisa esei, pasobra un ratu pasá mi a kombersá ku Richenel tambe. Tal bes e forma di komuniká ta manera bo programa, e ta bisa, Papia ku mi. Pero papia kos na drechi ku mi. Anto Seth a simplifiká historia a traves di un mensahe patriótiko pa yega den nos mente i kurason kaminda ta bisa ban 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 lanta nos pueblo ban lanta Kòrsou. E kos ta mas fásil ta gana nos mester tin anto nos no mester keda wak solamente pero gobièrnu tin sèn ken no tin sèn sino kiko nos mes por hasi. Sí, sa mi ta kere kos tambe nos ten sobre gobièrnu. I i i i mi ta kere nos mes mester karga responsabilidat pa nos mes. Ne, manera e situashon di Kòrsou awor aki, mi no ta papia di shushi, mi ta papia di limpiesa. Kòrsou falta limpiesa pisá. E signifiká pa ami awor mi a kaba di sali kas, tiene ta limpia mi kurá na kas pa mi, kue shushi nan bai kuné pafó e kurá tambe, pasobra mi pensamentu ta limpiesa, mi pensamentu no ta shushedat. Pensamentu. Limpiesa. Anto asina nos kada un ta karga responsabilidat pa nos mes kurá, nos mes hanchi, nos mes kaya pa yuda mantené un Kòrsou limpi. Un Kòrsou limpi no hende ta binse ku bo. Un Kòrsou limpi ta pone ku bo ta oumentá bo produktividat ku sèn ta drenta Kòrsou. Ora finalmente laga mi hasi bo e pregunta aki. Tin héroenan di nos ku no a muri ainda pero nos no ke respetá nan. Pacheco Domacassé ta un di nos héroenan, no, ku tin un kantidat di informashon. I te ku nos drei wak, bo duna nan un krus di mérito òf kualke un djekone pa nan sera nan wowo, ta awor nos mester mustra rèspèt anto purba modo di dokumentá loke nan sa. Ke abo su punto di bista ta riba esei? Sí, bo a menshoná un nòmber asina interesante hoy, Pacheco Domacassé. Mi tin ku bisa bo ku Pacheco Domacassé ta tabata mi onderwijzer. Tempu esei nos tabata papia mi onderwijzer. Mi tabata na skol i mi tabata den klas di Pacheco Domacassé na Albertus College. Anto m'a keda den kontakto kuné te ku ora mi ta duna mi trainingnan komo professional den rekurso humano. Anse mi ta pidi Pacheco Domacassé pa bini habri mi training ku historia di Manuel Carlos Piar, pasobra ora Pacheco konta bo den su forma komo historiadó over di Pacheco, over di Manuel Carlos Piar, bo ta kere bo ta weta pelikula ei bo dilanti. E ta kont'é asina bon, asina profundo, e sa e detayesnan ku ta e so sa. Anto un hende asina nos tin ku kuid'é. Nos tin ku kuida e hende ei. Eigenlijk ya kaba gobièrnu mester buska un modo di traha un tim di tres hende eskritor pa dedika tempu pa skibi su historia, pa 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 entrevist'é zowel live, pa grab'é. Pa e hende ke su historia ke konosé di héroenan su vishon riba héroe pa e koe wòrdu grabá, pa e koe ta wantá, pa e koe bira parti di nos archivo. Promé promé ku Dios bisa bo ta kla bin ariba. Bo komprendé? Dus ami ta kere tipo di personahenan asina ku tei den nos komunidat ainda dediká tempu na nan. Buska moda di dokumentá loke nan tin den nan konosementu pa nos futuro. Ta p'esei bo bo por lubida bo pasado, pasobra ku nan bo ta traha futuro. Si, anto un punto importante ta bo ta pega riba nan forsa, no? Bo ta konopá, pasobra e forsa t'ei, e forsa ta seka nan, i nan sabiduria di e konosementu ta duna nan manera e nan ta bisa e kuartsia ta kai seka nan kaminda nan bisa bo paga tinu riba tal kos. Anto bo ta komprondé esaya mas mihó. Anto bo ta komprondé Brion, bo ta komprondé Piar, bo ta komprondé Tula, Sablika, bo ta komprondé movementu na Haiti, na Guadeloupe, na Venezuela, pero tambe bo ta komprondé e gobernadornan ku a hasi tal kos. Anto e desunion ku ta tin entre hendenan ku ta pro franses, pro ingles. Ke desir di mi dos ultimo pregunta, kiko Brion ta nifiká pa bo? Anto kiko e mester nifiká pa pueblo di Kòrsou? Pasobra ta un bisentenario di su fayesimentu. Bon, bèrdat 26 di sèptèmber ta e fecha ku Brion a fayesé. Brion pa mi ta un di e gran heroenan ku fe chikitu m'a siña konosé e historia di Brion poko poko i tugun m'a krese. Sem a buska mora den esa mas di Brion. Dus Brion su gumi nos mester elogi'é komo un di di promer wennan ku a saka Kòrsou su kara. Sigur anto huntu kuné Manuel Carlos Piar ku a lucha kore ku inglesnan te na Groot Kwartier. Eh, ke men di ta un ta un kos grandi nan guys, nan a kore ku un pais e tempu ei ku tabata dominá mundu. Ehérsito grandi. Ehérsito grandi, nan a dominá un ehérsito grandi di mundu. E nan a bin Kòrsou pa piar i Brion a traha un plan kore ku nan. Saka nan verplant rus Verplant te rus aya denter nan. te aya denter. Anto ainda mas Den nan den e ehérsitonan grandi aki ta kanta ta kore historia bo tur ku baka tinu ku strategia di Brion pasobra ta e so tin e strategia ei ke men di enan ki ta nos tur ku nos tur ku elogia nan pa semper i nos tur ku laga futuro e hóbennan sa ta ken nan ta anto mi ta kere enan nos mester yega. Si anto tin bia nos mester por kompara ku nan no ora nan ta bisa bo E cuarto bate poderoso di un team yega, bo sabi cu a no ser cu bo bolié, ta homerun, ta careda. Anto den ehercito, den lucha, Manuel Carlos Piar di e 27 batayanan, 26 ta gana. Fe ora nan mira cu t'e barco of ta e team di ehérsito di Piar ta yega, ya nan ta tembla. Si, bèrdat, historia a skibi ko'i, e ta skibi den historia, anto bo sa kiko mi ta haña tòg di balor ku na Venezuela e nòmber di Manuel Carlos Piar ta kasi tur kaminda, e tin asta un bario na su nòmber, e tin un brùg, dos tres brùg na su nòmber, aeropuerto na su nòmber, e tin. E sistema di Hiprodo no na su nomber. E tin terenonan di futbol na su nomber. E tin gruponan eskolar ku ta kanta historia di dje na su nomber. Bo subi internet, bo pone Manuel, bo subi YouTube pone Manuel Carlos Piar ehekushon, bo ta haña un video ku nan a ku nan a graba kon Manuel Carlos Piar a wòrdu ehekutá. Sí, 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 sí. Riba, riba YouTube bo ta pone Ehekushon Manuel Carlos Piar. Tin un video ku venezolanonan a traha pa bo wak kon nan a mat'é. Ke men di, anto nos, segun no, nos tin un skol na su nòmber, nos tin esaki na su nòmber, e standbeeld kinan di Piar, pero nos mester tin mas. A, ami ta verwagt ku mi ta spera un toko dia nos tin nos propio avion, pone Manuel Carlos Piar. Ora bo tin edificio grandi di gobierno, Duna e nòmber di Manuel Carlos Piar i tambe un edifisio grandi bunita traha dor di gobièrnu pa Brion, ku nòmber di Brion. M'a komprendé ku Staten ke traha un gebou nobo pa parlamentarionan, duna e nòmber di Brion. Dikon no? Mester diskutí e kos ei. Kinan mi saka un selfie di nos. Bo mester saka un selfie, nos ta hasi ku nos forsa, ku nos energia, nos ta por un modo di duna e kontribushon. Pasobra nos ta kere ku ta riba e fecha i so nos tin di para ketu. Si no e siman promé. Anto pa bo por para ketu riba un siman promé, anto e orinan bo mester bai koba mas profundo i bo mester ta dispuesto na kombersá ku hende pa nos sabi kiko ta e konan. Mester papia ku otro. Papia ku otro, papia ku otro anto bai mas profundo pa nos por komprondé nos historia, anto pa nos por motivá otro pa No pega nan na soño ku loke nos ta konta, sino animá nan pa nan por imitá esaki. Korekto. Keda pendiente. Nos a kombersá ku vários hende den nos komunidat i nos lo sigui kombersá. Nos a opta pa no usa internet, pasobra flow ta teribel. Te dia ku podisé nos logra para e mal servisio akinan, ta ta riba kaya nos tin di sali pa nos kombersá ku hende, pasobra kada hende ta importante, pasobra e forsa ta esei ke yu Kòrsou si. Korekto. Naturalmente, nos tin, nos ta kapas di trese kambio na Kòrsou, positivo pa Kòrsou, i nos tin e forsa. No pèrdè e kos ei for bo mente. Nos tin forsa. Sigui papia. Keda pendiente. Ban, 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 ban. Lanta mi tera, lanta nos tera, lanta mi tera, lanta nos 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 tera. Ban, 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 ban. Lanta mi tera, lanta nos tera, lanta mi tera, lanta nos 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 tera. Rumannan laga nos ban lanta para i tira reda firi awe afó pa nos mes siña kohe piskana. Rumannan, skucha e.